Ay, maray nabanggi po sa Tuya Agaboz. Sa pangaran tabi kang Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, sa panginot po ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, EVP Sir Glenn J. Barcelon, si VP Henry, News Director Mar, siyempre dyan sa luwas ang news team, Chief Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Sa newsroom, yaon dyan siyempre nangenot si News Director Mardila, Madam Sha Leron, si Jen Matthew Balyaran, si Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Sa pangaran man kan technical team, sa panginot ni Chief Tech Ramir Tanayan, sa kuyang kapartner ngunyan, siyempre Tatanems Flora, June Napolis, Padingnal Baldo. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa pangaran man kan sa muyang admin, si Madam Shirley Delumen, si Madam Muriel. Siyempre, ang tropa man yato dyan sa 97.1 OK FM, sa panginot po ni SM Sugar Asukar, kasabay si Don Emilio Nario, si Tata Boomer, Josa KZ, Dalogdog Jason, Kapa Morgan, sa indaman na technical team, kapartner niya to dyan, siyempre si Chief Tech Tata Adrian Rivera and Tata Romar Villena. Then so kairiba tabaga dati sa OJT digdis is nalingawag ko so ngaran, isay na nga ito tabi pa na so kairiba ta dyan. Si Danday Melgar. Yan. Welcome na po sa continuing coverage kan DZGB AM asin kang 97.1 OK FM. In relasyon po kan sa tuyang pagsubaybay kaining bagyong si Ramil. Ako po si Pio Fernandez. Sa kuya tabing telepono numero kung kamutabi gusto man na magsabay sa programa o magpaabot nin informasyon. (0942-670-1195) sa Smart, 0942-670-1195. Yan, Smart Kutabe. 0942-670-1195. And sa Globe, 09660-730-115. Pwede man tabi kabudo man sa samuyang comment section sa DCGB News Online. Good evening po hali sa Pilipinas. Ano tabi? So mga nakaantabay sa tuya sa manlain-lain na parte po kan Pilipinas sa Singkinaaban.
Yan, tabi standby lang bago kita abante sa tuyang programa, hahalaton ta lang kung na available na tabi diyan sa Pag-asa ang alas 8 bulletin tabi na iyan ang sa tuyang tatawanin na probinsya. Angel tabi, yaon ka na diyan sa Pag-asa, halat-halaton ta na lang po ang ang release ka iyan kan Pag-asa. So alas 8 bulletin tabi ta kunyan iyon ang release na po every 3 hours na po yan na pag-release kan sa indang bulletin pag-arog ka ining may anunsyo yan maray na banggi kay Sir Ricky Dineros yan Sir Ricky Dineros kan Abensons yan maray na banggi tabi sundo man kitang 10 PM and siyempre si Sir Rondon Ricafort monitoring typhoon analysis please for 8 PM forecast with Pag-asa. Pwede paas kasi wara sa forecast ninda ang gubat landfall pero dumanag landfall. Narumduman ko lang kasi ang riming nasabi katanduanes pero albay pala. Yan, igo kita kaaning mga na-encounter man ang God pero sa tuya kaya na pinagtutungkusan is yung cone of uncertainty, cone of probability na pwedeng magtuo, pwedeng magwala, pwedeng magitaas, pwedeng magibaba. Yan. Okay, nakamonitor sa Del Rosario, Santo Domingo, Albay, mauranon buda maparos-paros naman tabi. Sabi ni Sir Philip Balila, tabi ayun. Si Jonah Bernal Barcelo, nakaantabay sa Baclayon, Bakakay, Jonah Bernal Barcelo. Si Sir Jermelo Ariate, maray na banggit tabi, Sir Jermelo, long time no see kumusta na po kamo dyan? Tapos si Sir Tam Ortiz sa Visayas. Iyo po sa Visayas mauran sinda dumanta so kunyang baga so taramong kan Pag-asa darang uran ka ini duman sa likodan na porsyon tabi kan bagyo yung characteristics kan bagyong ini so uran as of kasubago sa pagtukaw niya to anong oras ba yun hapon yata ito kunyan ining nasa likodan na porsyon kan bagyo so konsentrasyon kan oran I don't know kung salida na po complexion ka ining bagyong si Ramil yaon dyan si Angel sa Pag-asa. Yan ang tatao niya itong prominensya anytime na magkunyan dyan, magpalo sa sindakan bulletin tabi ngunya na pagkabanggi. Kumusta ka mo dyan tabi sa Catanduanes And digdi kaya sa mga ipinalwas na na informasyon kang Pag-asa sa gubat kunyan naglandfall malipot-lipot baga sabi ni Sir Jermelo Ariate perti magtuning-tuning bagay bako gayo ining makusog an paros kan bagyo yung antabayan lang po yung uran tabi yung mga nasa kunyan po nasa lugar na iyan na aram na po nindo tabian sa indong lugar akan ang sitwasyon kan sa indong barangay kan sa indong kalye kamo nagkakaisi kan terrain di magkunya na mag-iskusar na tabi mantang dainin na nangyayari pang maraot po nanta ining bagyo nasa minadoon ning 20 lang atay nag 75 tapos nag 90
And yun yan, day man baga kung sa tuyang nahiling, nasa signal number 2 lang ang pinakahalang kautabi ngon yan ha. O day nakita maunabitan kay itong su mga bulletin na nagkairinot tako niya na ang kumbaga paso na iyan tabi ano. Halatunta na lang ining alas 8 dispatcho kan Pag-asa no. Nakaantabay man 7038 nakaantabay sa DCGB News AM 729 kHz sa Bitano ang Familia Ostonal. Maray na bang gitabi Familia Ostonal magpangadyi kita permigabos. Maray na bang gitabi diyan sa Indo sa Bitano ang Familia Ostonal tabi ha. Watching from Sitio Anonang, Poroksay, Subapon, si Joan Watiwat and Familia Daria. Kaya na hapon man dyan sa mga listeners niya to sa 97.1 OK FM. DCGB po ini kasabay sa 97.1 OK FM. 4630 ano dang update sa Baguio? Sige po, pingahalata na lang tabi yung magiging dispatcho kan Baguio tabi ano. Uy, si Sir Renen na De Los Reyes nakamonitor dyan sa iyang ever reliable na AM, FM radio. Ano, tahimik tabi Sir Pio. Sabi ni Rodel na Reginaldo. Ayan, ano, digdi sa tuyang madali. Baad may nagluwas na ano, hanapon talang mo na digdi sa tuya man na kunyan. Source sa satuyang linya po ha. Alas 8 ilinuwas pagkatapos kaiyan ikwanta na sana ipa-explicar taduman sa Pag-asa tabi ha. Baad igwa mandigdi madali sana 2 hours ago yadto. Ini yung sa forecast ini kan flood advisory. Anda ipa talaga ano Basta tabi ka mo dyan sa Sorsogon. Anong sitwasyon dyan sa Sorsogon? Listening da si Sir Renen via transistor radio sa Santo Domingo. Yaong ka Santo Domingo Sir Renen tabi ano? Stranded uya sa Albay. Yung mananggad tabi. Yung mga pasaheros dyan sa mga pantalan. Maray na hapo okay banggi dyan kay Kagawad Isidro Morante. Kan Barangay de la Paz, Kagawad Isidro Morante. Uraw na sabi ni Sir Jermelo Ariate, uraw na papapidig di sa Sugoy, ano, sa Sugoy kan, sa Castilla ba yan, ano, Sugoy kan Castilla, Sorsogon. Si Sonel Rico watching live here at Ginubatan, Albay, thank at maulan-ulan lang dito sa Ginubatan. O, sige. Yan sa Ginubatan ha, maulan-ulan lang da tabi diyan tabi. Ano po? Amigong King Reginaldo, tabi maray na banggi man po sa imo. Amigong King na Reginaldo watching from Bangkeruhan. Pudang tadawan as kunyan sa sa Tabaco City kung kumusta sindaduman sa tuyang mga kunyan diyan pag si Sir na gel na mula to tiba adlaw makakontak kita sa Tabaco makontak kun anong kamugtakan man dumaan yung ay, maray na banggi, Sir Jel, si Pio Fernandez po sa DCGB, we're on air tabi. Kanay, pwede ta kanay on air tabi, Sir Jel? Yes po. Yeah, mga tugang si Sir Jel Molato Jr. kang CDRRMO Tabaco, makikumusta lamang kang primero ang general situation kang panahon dyan sa Tabaco tabi, Sir Jel, kumusta dyan? Opo, as of now tabi, Sir Pio,
na-experience yan tadigdi, may pabugso-bugso na mga pag-uran, pero ngunyan medyo light rains na lang po ang na-experience yan tangon yan. Anong oras po more or less na experiensyahan ninyo so pamurumbugso na pag-uran dyan over? Mga alas alas 7:30 hanggang alas 8. Medyo nagkusog-kusog sa uran dito po sa Siyudad ng Tabaco. How about so pag dudoon kang Parustabe? Daiman po kita kinamalisyahan na medyo nagkusog or abnormalidad sa pagparos-paros dito po sa lugar. Aside kay itong mga pag-uran-uran no, na namatian ta, hindi man po ang na-experiensyahan duman sa ibang lugar dito po sa Siyudad ng Tabaco. Yan, oo. Yung sa tuya dyan na targeted population at risk tabi, na-evacuate ito 100% tabi, Sir Jel? Bako po 100%, pero igwa kay mga nag-evacuate, igwa kita ning nasa 46 na familias lang ang nasa evacuation centers. Although igwa pa kay madadagdag digdi kasi as of 5 p.m. pa lang po ini ito lang na mga nasa harani mismo kang coastal barangay, saraniyon po sa Costales, and then ining mga light materials na mga harong na haraniman po duman sa mga major rivers ta. Why is it na day masyado na kung so targeted population tabi na attain so pag-evacuar? Base po duman sa mga barangay officials ta na pig alerto ninda sa mga pamilya alagad ang sabi ninda madali na pagrikas lang kuning kaso kasi medyo normal talaga so sitwasyon maghapon digdi sa Siyudad ng Tabaco, although dahil man kita nagkulang sa sainda na maghali di man sa sainda mga lugar. Dit man lang talaga population ang pwede tang ihali digdi sa Siyudad ng Tabaco, lalong-lalo na dumanta nagkaigwa na ba kita mga housing projects halos nasa 2,000 na ang nai-relocate niya to duman sa mga high-risk areas. Ayun, kaya igwa na pala ning araw ka na epekto sa kada bes pagpapa-evacuar kung bagyong pag-urulayan ta nagkasararay na so iba duman sa permanente nindaman na estada na. Opo, tama po itong mga nasa gilid mismo, yung within 3 meters from the flood control, yung easement na pigapod na nabuwasan na ito ng mga residente. Siring man ining mga nasa harong ni mismo kang costales na mga harong. Yaraw na po sinda duman sa mga relocation sites. Roger, okay. Kung igwa kang gusto tabing ipaabot man diyan sa mga taga Tabaco City, please go ahead tabi. Well, yes, salamat. Primero, ang pagpapasalamat yan sa muyang lokal na gobyerno sa pangingenot ni Mayor Ray Bragais na padagos kita mag-antabay and day magkampante di sa sitwasyon na ini dahil nahiling tamay kung paano maghiro si Tropical Storm Ramil. Alagad yaon sa napuan sa muyang opisina bukas 24/7. Nakaantabay po kami sa anuman na mga kaipuhan sa puyang mga constituentes. Sa giraray, ingat-ingat po kita and mga G na lugod day na matamaan o day matamaan di po sa puyang lugar or maski sa iba pang lugar ining si Tropical Storm Ramil. Thank you so much, Sir Jel. Ingat ka mo dyan and mabuhay po ka mo. Tapos, salamat matabi, Sir Pio, and mabuhay po ang DCGP. Thank you so much mga tugang si Sir Jel Mulato Jr. kang City Disaster Risk Reduction Management Office Tabaco. Yan, duman yan sa Tabaco. Kumusta unta daw ang Katanduanes, yan, mantang naghalat-halat kita dyan sa dispatcho kan Pag-asa, yan, taigo sinang i-release na kunya na 8 p.m. na bulletin, dyan kita sa, sa Katanduanes. Ang 0921, smart ba yan, indaw tabi ta, apudan ta so kunyan, PDRRM kan Katanduanes kung kumustaan sitwasyon ni daduman ang kamutakan nagprepare man duman tabi tayo baga suenot na forecast duman nga isa karamuran Katanduanes ngunyan sige subaba kan tracking ka ining bagyo yan baad lamang simbagong kita ni Bob na Monterola.
Ay Sir Bobby, maray na banggi si Pio Fernandez tabi kan DCGB. Yes, we're on air. Yeah, we're on air sa kwan. Would you like to gusto mong mag-on air tabi? I-on air ta katabi, Bob? Nasa emergency broadcast kay kami. Kwan lang kan sitwasyon diyan tabi. Sige, okay. Mga tugang si Sir Bobby Monterola kan PDRRMO Catanduanes. Sir Bob, maray na banggi si Pio tabi kan DCGB. Likewise, Sir Pio. Good evening. Opo, primero, kumusta ang sitwasyon mo niya dyan kan panahon? Go ahead po. Actually, sa ngunyan, kasi bago ba, light to moderate rain sang picture sa farming ngunyan. So, kung may siya makusog, Opo. light to moderate lang. Light to moderate tabi, ano, okay. So, kumusta ang kwan? Igo kita dyanin mga preemptive na pinag-kwan, so evacuation tabi? Igwa man po digdi sa lalo digdi sa Capitol, mga usual na kliyente, digdi na naka-shelter. Tapos primerong nakuha aming data, itong sa Baras. Naka-preemptive naman more than 1,000 individual itong naka-preemptive naman. Sa Baras? Igwa pa rin mga, di pa rin masyadong figure, iring partikang Pacific area. Pera kang Baras. Iyo. Ikaw pa man nag-preemptive na. Ayun, oho. Pero di pa rin malinaw na data kung pera ito naka-preemptive. Mula eksaktong sain suma naka-preemptive. Nasa process pa kang submission kang data tabi, ano? Ipo. Opo, Yan ang opo. situation nyo yan. Okay. So far ang panahon diyan na matunin ng patabi, Bob? Okay pa naman. Hindi pa rin masyadong makusog na paros. Light to moderate na pag-uran. Yes. How about yung prepositioning tabi kan sa tuyang mga relief goods diyan over? Actually, kung kita naka-stack din sa Capitol, kang PSWD, kang DSWD. Pero bako siyang enough para i-cover. So, mga areas na nag-preemptive. Yung pag pingano ta. Pag may nag-evacuate, nag-sheltering, may maaasahan sila sa local government. Ayun, okay. Kung digo ka mong pangapudan tabi, Bob, aram tama ang DCGB makusog dyan sa Catanduanes. Go ahead tabi. Stay put lang po kita sa arong ta. Bako masyadong makusog ng paros, pero baka may lawag pang makusog na pag-uran. So, mga nasa landslide prone area, i-clear na po yan ng mga lugar na yan. Asin sa mga flooded, may posibleng pagbabaha. Di kami nagkukumpiyansa na araw lang kayo baka may lawag din so tail kayo baka dumaso sa uran niya. Yeah. Based on satellite data, ito na medyo dumaso yung pag-uran. Yeah, it's confirmed. Confirmed tabi yan, Sir Bob, kasubago. Iyon ang pahayag man kan Pag-asa. Duman sa likodan na quadrant kan bagyo, ang volume kang uran. So, south quadrant na ning bagyo, duman sa uran. Medyo, pag luminang pa sa tuyag, ang mata, oran sentro, baka yan ang pag-uran na maagihan tayo niyan, digding niya naman. Okay. Sige tabi, Bob, we'll try to get in touch from time to time. Tanganing makatabang man kami dyan sa Indo, makapagpaluwas ng abiso o sin informasyon. Mabuhay po kamo dyan. Salamat, Bob. Likewise po, Sir Pio. Thank you po. Thank you so much si Bobby Monterola, PDRRMO Catanduanes, nakahuro niya to live duman sa Kapitolyo Provincial. Tanganing matawan taman sindanin na tabang pa sa pagpaabot ng informasyon. This time diyan kita sa Pag-asa. Yung Pag-asa na ba yan, si Angel na Mustasa, yaon diyan sa linya. Aramon ta ang sitwasyon. Kamugtakan ka na panahon, kasabay si Ma'am Alexis na Roy Vivar, ni Angel na Mustasa. Angel, marhay na banggi, please go ahead tabi. Yes, maray na pagkabanggi, Sir Pio. Maray na pagkabanggi po sa mga paraan tabay para sa bulletin number 12 para kay typhoon na
Ramil, makakaibahan ta po niyan si Mama Alexis Roy Vivar. Ma'am, good evening po Sir Pio sa DCTV. So, good evening po. Yes, Ma'am Alexis, good evening. Primero tabi madangog kami kan weather bulletin and then sa tuya pong ipa-explicar sa publiko. Go ahead tabi, we will be listening first. Go ahead po. Opo, bali itong si Ramil as of sa ating latest na tropical cyclone bulletin na 8 p.m. ay patuloy na kumikilos itong si Ramil sa direksyong west-northwest dito sa mainland Bicol while maintaining ang kanyang kusog. So ayun po ang huling location nito ni Ramil ay estimated sa vicinity ng Malinaw, Albay. Sa ngunyan, igwang taglay na lakas ng hangin itong si Ramil na umaabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 110 kilometers per hour. So, patuloy na kumikilos itong si Ramil sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa ating wind signal, nakataas pa rin ang wind signal number 2 sa Camarines Norte, Catanduanes, ang northern and eastern portions ng Camarines Sur, pati na rin ang eastern portion ng Albay, kasama dito ang Rapu-Rapu, Bacacay, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Manito, Tiwi at Malinaw. Pati na rin ang northeastern portion ng Sorsogon, kung saan kabilang ang Prieto Diaz at ang Sorsogon City. Yung mga nabanggit po pong lugar ay nasa wind signal number 2. Ang wind signal number 1 naman ay nakataas sa mga nalalabing lugar sa Bicay, sa Albay at sa Sorsogon, pati na rin sa Burias Island at Tatikaw Island ng Masbate. Sa ating track and intensity forecast, hiling natin na itong si Ramil ay patuloy na kikilos west-northwestward sa landmass or sa coastal waters ng Bicol Region ngayong gabi bago ito lumabas malapit sa Polillo Island bukas ng madaling araw. At ayun po, may possibility na itong si Ramil ay ma-downgrade sa isang tropical depression habang nag-aagi dito sa Bicol Region. And hindi rin naman natin inaalis ang possibility ng slight intensification paglabas nito ng landmass natin dito sa West Philippine Sea. Ang paglabas ni Ramil sa ating Philippine Area of Responsibility ay nananatiling forecast natin na Monday po ng umaga. So, bali yun po ang ating latest dito kay Ramil. So po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Ma'am Alexis, tabi, sa ngunyan, ano ang klasifikasyon kaini ni Ramil, tabi? Opo, sa ngunyan po ay tropical storm pa rin itong si Ramil. Okay. Tropical storm si Ramil as of now, pero may pinag-unabitan kasbago na as time progresses, dakula na posibilidad na ma-downgrade na ini sa tropical depression. Opo. Kumbaga medyo mababa na sa klasifikasyon sa mga maabot na oras. Ano po? Opo. Now, sa presente, ang sentro sa tahaw kan bagyo, hain tabi ngunyan. Ngunyan po, nasa vicinity ng Malinaw sa Albay. Okay, so pinakatahaw kan bagyo, yaon dyan sa may Malinaw. Ano po? Opo. Okay. Gura ano kadakula, so kabilugan ka ining bagyo tabi, yung kabuuhan niya, gaano kalaki? Opo, maintained naman po ang naging size nito ni Ramil. 400 kilometers pa rin ang sakop ng size nitong bagyo. So, yung size na yung kabuuhan, 400 kilometers. Opo. O di, pasok na pasok yung halos buong Albay, sa nasa katawan tayo ng bagyo ngayon tabi, Ma'am Alexis, Opo, tama po. Okay. Now, ang sa iyang pigya reparo ko digdi, ang kusog niya is pera tabi ini? Maintained po sa 65 kilometers per hour. Bali, ang naging
Difference lang po is itong pagbugso na umaabot ng 110 kilometers per hour. Yan, iyon sunari paruta nagkusog so pagdoon niya pasiring na sa 110 kilometro per hora. Ano po? Opo. Ang speed niya is Ang speed niya po ngayon ay 20 kilometers per hour. ang direksyon. West-northwest po. Yan. Gustong sabihon, nagkambyada na siya, nag-iitaas na ning diitabi, Ma'am Alexis, ano? Opo, from Gubat na to Malinaw, medyo nag-pick up na yung kaskas nito ni Ramil. What I mean, yung direction niya is nagtataas ng diit, nagtutuo na siya ng diitabi, ano? Opo. Yan, Okay. Now, kung arog kan ang direksyon niya tabi, buda ang speed, paghali dyan sa Malinaw, ining kadakulaan niya 400 kilometers, kan Bagyo, sain ang direksyon niya na tabi, buda rin na mga lugar ang sasakubon sa mga maabot na oras. Opo, bali sa ating track and intensity forecast ay naglalauman tang mapaswiring ng eastern part ng Camarines Sur, itong si Ramil. Eastern part na kang Camarines Sur. Opo. Okay. Para ni duman sa Garchitorena and sa Sangay. Garchitorena and Sangay area. Opo. Kung dai magliwat, ining presente niyang heading, direction, and speed. Opo. Okay. Now, considering naman ining speed niyang initabi, nasa laog kita ngunyan kan Bagyo, ang Albay, kumo yung sentro ngani, nasa may Malinaw, mga pirang oras kita tabi, makaka-experience kan medyo maraot na klase ning panahon tabi, Ma'am Alexis. Opo. Pagkod sa agang-aga po, ay possible makamati kita ni kan mga pag-uuran. Yun. Okay. Sagkod sa aga. Opo. Considering ining present speed niya na 20 kilometers per hour and direction. Okay. Now, next question is, medyo dahil taman pigahagad na magkusog ini, natata medyo mostly kalmado. First district, second district, apwera ka ining sa may first district dahil may signal number 2, nataputa kalmado both itong winds and itong yung rains tabik, uran, taking in consideration ining winds na 65 sustained and 110 kilometers ang doon. Why the general, parang general peace, kumbaga? Opo. Bali, ito po kasing si Bagyong Ramil ay hindi man ganun ka-organized ang kanyang structure. Kaya hindi ganun ka-mati sa kabuuan nitong bagyo yung lakas ng hangin pati yung lakas ng pag-uran. Minsan nagkakaroon ng malakas na pag-ulan pero sa southern part at kalat-kalat yung mga paulan na dala nito, pati yung mga pagbugso ng hangin. Ay, yun. So, ang characteristics kan bagyong iningunyan, bakong solido. Opo. Yun. Igwang porsyon na yaon duman so uran, igwang porsyon na klarado, igwang porsyon na maparos, igwang porsyon na bako. Opo, tama po. Yan. And iyon ang namamatian ta, kaya arog ka ini. Opo. Oh, yun. And Bago po nga ni na hapon na tighiling na mo kung saan nagiging mauran, mostly sa Visayas. Maski ang sentro ay nasa may south na kang Sorsogon. Kaya nangyayari po yun pag daiman organized ang bagyo, hindi siya ganun kalakas. Yes. Now, so konsentrasyon kan uran kasubago nakahurong ko si Ma'am Ruth na Pakala and previous niya mong mga interviews. So konsentrasyon kan uran nasa south quadrant na kumbaga pasimpleng ta nasa baba na porsyon kan bagyong ini. Is it true as of this moment patabi, Ma'am Alexis? Opo, actually so tig-mention ko po na sa Visayas area yung grabe yung pag-uran.
yun yung nasa south na portion ng Bagyo Kasubago kung saan may mga reported na mga heavy rainfall. Yan. So, can we conclude as of now na pag nag-itaas na ini duma sa direksyon na pinagasabi mo na pasiring sa may Garchitoren na Ragay, tama ba? Opo, Oh. sangay po. O Sangay, pag mag-itaas na ini, ma-experience yan ta later in the evening and early morning sa agaan, medyo makusog man na oran digdi sa sa Albay and ining Katanduanes es posible? Opo, posible po yun since yun nga po yung concentration nitong Maridayal og otro si Angel tabi Ma'am Alexis Ridayal giraray si Angel yan tanganing makwanta ni Marhay na pasabutan ni Maray na sa mga parantabay ining characteristic. Hello, go ahead, ma'am. Opo, yun po, ma-expect natin na possible kitang magkaigong mga pag-uuran maski nasa Kamsur na ang sentro nito ni Ramil. And yun nga po, ang orientation ng kanyang mga cloud clusters is more on sa southern part. Yan, okay. So, dahil makakampante, kapag itaas ka ini, sa likodan na porsyon, yaon sa konsentrasyon kan uran. Opo. Okay. So, paros medyo wagas-wagas, kaya paminsan, minadoon lang ning diit, then kadaklan, medyo matrangkilo. Opo. Oh, now, ining volume kan uran tabi na daradara niya sa likodan na porsyon, Ma'am Alexis, ano ba to? Torrential, heavy, or strong, or ano po tabi ang klasifikasyon nindo ka ini? Opo, bale po, base sa satellite na image natin ay possible kang moderate to heavy Aha. na dara nitong uran. So moderate to heavy lang dahil nagtutorrential Opo. Ayun. So hindi masyadong kagulpi so tubig pero it still poses danger, flash floods, flash and landslides. Opo. Yun, oho. Yaon man po gila yun so risk. Yaon so risk, oho. Mama Alexis, why day naunambitan ka so bago yung landfall na sa Huban ba yun? Huban? Sa gubat po. Sa Gubat ba yun tama? Out of nowhere, Gubat yung tinamaan ng sentro ng ining si Ramil. What happened, tabi? What's the possible scientific explanation? Opo, since explain po natin na ang yung high pressure natin sa east ng Japan ang nagtitigil dito kay Ramil, ay nag-receive ito ng bahagya, giving way dito kay Ramil na makagalaw sa west-northwest. So, ayun po, kaya siya nagpa-hearing dito sa Sorsogon. Yun. So, dakulao na factor, itong high pressure dyan sa itaas kang Pilipinas, sugari kudal na nag-ulang, uminatras ito ng diit, pag-atras niya ng diit, iyon na ini sa pagtuo ni Ramil, nadali yung gubat, tama ba? Opo. Yan. And ngunyan, iyon na nag-right naan sa iyang direksyon, nagtutuo na, kaya matutumbok na ining Garchitoren na Sangay area. Opo. Yan, oho. So maagi siya, yung sentro kan Bagyo, maagi, in between Catanduanes ba and ining kadagatan kan Catanduanes Buda Albay? Sa ngunyan po, more on digdi sa eastern area ng Albay and Camarines Sur. Eastern area ng Albay and Camarines Sur. Opo. Yun, tabi. So, iyo masa na tabi, Ma'am Alexis, very, very clear na tabi, not unless na igwa ka pang gustong idagdag, may relasyon sa sitwasyon na kan bagyong si Ramil. Please go ahead po. Opo, gusto ko lang po paalalahanan ng ating mga kababayan na maski wala man kita maray na mamatian na epekto nitong bagyo ay hindi po kita maray pakampante lalo na hindi pa nakakalagpas sa atin itong bagyo. So yaon man po yung gilayon itong mga risk na
magkaigwa kita mga taguuran Mhm. at mga pagbugto ng hangin. So, ayun po, mag-antabay po lagi sa update ng DOST Pag-asa para po makapag-prepare kita sa mga possible na threat nitong bagyo. Mhm. So, what time mo tabi giraray Ma'am Alexis yung release ninyo kang bulletin? So, ang Tropical Cyclone Bulletin number 13 po ay 11 p.m. Alas 11. Yaon naman kaan dyan si Angel Tabi. Opo. And after 11, anong oras naman ma-release? Every 3 hours po ito. So, 2 a.m. naman po. 2 a.m. naman. Okay, so Opo. ingat na ingat ako. Tatibad, apulun takama na Sir Alex. Pirmi na, di ko na nga nitig tataram na sa pagalon mo para explika. Makonswilo na. Opo. Sige, Ma'am Alexis, salamat for the comprehensive, maliwanag pong pagpapasabot kan mga pangyaring yan sa bagyong si Ramil. So, ang kadakulaan niya pala is 400 kilometers, ano? Opo. Okay, so ang kabangan niya is 200. Ay, hindi po. 400 po from sentro Di, to extent na. So, 800 pag to bilog na Ayun. bagyo mismo. so, kabilugan niya 800 palan. Opo. So, ang kabangan niya is 400. So, talagang laog pa kita. Yung nasa laog na kita kan bagyo, ano po? Opo. Okay, so 800 yung kabuuan, 400 yung kalahati. Sige. Opo. Ma'am Alexis, thank you so much. Mabuhay po kamo dyan sa Pag-asa. Opo. Thank you din po. Mm. So, yan po, Sir Pio, si Ma'am Alexis, nakaka-birthday pa sana. Yung nga ni, belated happy birthday. Opo. Di maliwanag naman, Angel, ang eksplanasyon. Gusto ko si Recoligi, Sir Pio, kasi bago bagang opisina politikan Pag-asa. Oho. Tapos ni Salming, ang uran sa luwas, sabi ni Momay, mas malakas pa ba yung ulan pag regular days na may school sila kaysa sa ulan ngayon. Yeah. So that explains kung natataro kayo ng kamugtakan kan oran bunakan bagyong yan, ano? Opo, Sir Pio. Sige. So, yan po, Sir Pio, ang pinaka-latest na bulletin haligi sa DOST Pag-asa. Angel Mustaza, Disid Subin. Thank you so much, Angel. Digdi mo na kita kay Mayor Itay Nando Gonzales. Ta nag-upload ka subago si Mayor Itay while may report kita sa programa kahuron ta sukatan Duanes. Mayor Itay Nando, good evening tabi. Si Pio po kan DCGB. Yes, Pio. Ito mga report sa inyo na hindi sa ligaw. Dahil man kami naapektuhan si Mustado. Oo. Halos lagpas na ito, nasa parting pa na eh. Parting Pasor na eh. Pag-iutan. Opo. So, piling ni Salbay. Pero, at least sa ligaw, dahil man kami si Gano, dahil man kami nasyado. Ay. Paano masinganig surang, medyo bakungan makusugon. Ay, oho. Thanks God. Tabi ano. So, pero dai kita baka sakali pero ming handa man tabi diyan nagprepare man kita Mayor Itay tabi ano. Yes, sa mga nasa mga light material na mga bahay, pinasiguro may magbilaray pa. Kung masigil na mga hangin. At sa flooding, hindi, concern masyado. Sa landslides, medyo safe man kami. No? Hindi sa ibang mga problema, ang igalalan ni bago, so, yung nakusog sa hangin. Pero medyo maluya man, pagod man masyadong makusog. Iyo po. Okay. Oho. So ano ang magiging advice sa tabi Mayor Itay diyan sa mga pinag-safe keep nindong mga residentes na hali sa mga light materials ang harong tasabi kan Pag-asa once na magsakat pa ini pa itaasa sa may Camarines Sur area yung volume da kang rain kang uran nasa likodan na portion kan bagyo tabi Mayor Itay. Ano po ang advice ta diyan sa mga taga-Ligaw? Go ahead po. Dahil sa mga na-evacuate pinasili sila doon sa evacuation. Sa agad lang mga 3 o'clock in the 4 o'clock, 5 o'clock in the morning, pwede na sila mag-uruli. So, dahil na una mag-hilo, yan na lang sila. Kung pa man ang mga nasa residentes, dahil na una magluwas, stay home, even tomorrow.
Ayun. Tomorrow, siyempre, natural. Good weather na kita. But tonight, let's all stay home. Let's all stay secured. And then, we'll wait until it's over, as in over. Opo, opo. Mayor Tabi, itong sa mga sibot-sibutan ta, so pinagpa-evacuar, they are all well taken care of kan mga pangaipotabi ninda? Yes, of course. We take care of our evacuees. Mhm. We will give them some supply para may mauli man sila para pag-abutin ng mga araw nila. Iwanag nila kililuto na ng mga pagkaon. Ngayon, so medyo okay na. Kasi yung mga barangay din naman, mostly kasi sa barangay nag-evacuate lang. Kasi Mm-mm. baka mandakul ng mga tao. So, they have been taken care of. Yung buwan nilang na dahil minang po yun, yung sa akin agad-agad. Pero sigurado kita. Ay, opo, opo. Diba dumura man di mapusulgan dyan dahil man sigurado pa. Diba? Iyo po, opo. So, iyo man sa natabian may retay, pasensya ka subagot, takahurog ko kaya sukatan duanes man, pag apon mo. Na tiyempo, sabay so apon nindo tabi, Mas ano. niligaw na sa nakaligtas. So, sa Duanes, ito tumbok. Oho, Ilang daw, puro Katlanduanes, puro Katlanduanes. oho. Bigla, nag-south to Baguio para tapos nag-nortada naman. Mhm. Eh man, Okay. okay na, at least everything is well naman. Mhm. O di sige tabi, Mayor Itay, kung igwa kang Yes, Pio. gustong assurance na itao pa diyan sa Matagaligaw, go ahead tabi. Yes, tahimik lang dito, ganyan lang dito sa mga evacuation, dahil kita mag-iwas sa mga arunta, i-put na lang, and tomorrow morning, we resume our normal activities. Mhm. Thank you so much, Mayor Itay. Ingat tabi ka mo diyan. Okay. God bless. Yes, thank you, Tio. Thank you so much. Mga tugang si Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao City sa saya man na impormasyon. Thank you so much and abiso sa mga taga Ligao na stay put, day magkampante, stay put sa aga na lang pag all clear na back to normal. Pag nagdeklara na po ang Pag-asa na talagang all clear na yan tanganing daing madiskuedo tabi lives and properties as well. Hali man yan kay Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao City. Si Pading Jomar Bien, diyan kita sa First District. Kumpadreng Jomar, location mo and what's happening man dyan sa First? Go ahead po. Sa malilipot ako pa rin, Pio. Mm-mm. Sabi baga kang Pag-asa lapos na so bagyo sa mo, iyaon na sa Malinaw, kasubagong alas 8. Sa sentro. Oho. Oo, di ano ini, paharayo na sa malilipot. Pero nasa laog kita kan kunyan pa. Lawas Kaya kan pa din, bagyo. Pio, mauran-uran pa manggiraray. Although, bako man makusog ang uran. Yes, oo. Pero sa uran na dahil ka pwede lakaw-lakaw. Oho. Talagang dumugong ka pa talaga kito na ay. Raramugon. Roger on that. Pero bako man na so bagsak na to na bagang arog kan minabiglag to da ang oran. Aha, aha. So arog lang kanya naging sitwasyon na puwer kan so kasubagong mga hapon na kuminusog pero so primero bagang bagsakan mga oran na Dominic Luman man da dyan sa Ligaspe. Mm-mm. Ayun man na ito so pagkusog pero after that nagpadagos ang oran pero bako nang makusogon palalay lang ang oran na ini. May mga paros-paros pa man na date pa ring, Pio na garumimi na so paros na makusog kaysa normal. Yan. Iba pa mang giraray. Pero ano yan, dahil sabi nga ni kan Pag-asa, dahil tarang baka pagkauroroy o kang bagyo sa magkusog ang uran. Yes, oo. Kapag nasa lubutan na parte sa uran, Opo. Mm-mm. kaya ingat mang giraray kita. So, pero ngunyan, tranquilo lang pa rin, Pio. Dahil man dahil kitang na ihiling na posibleng danaw na peligro Yes. kung arog lang kayo ni ang uran-uran asin ang paros-paros lalo pat paharayo na ang bagyong Ramil. Mm-mm. Yun na lang yan. Siyempre, babantayan tamang giraray kuning kaso kumusugsuran may mga peligrosong lugar although
kasabago pang agas o iba, Mhm. nagpaka-evacuar na paring piyo. Oho. Halos safe naman, sugabos sa mga nasa peligrosong lugar sa baha. Mhm. Iyo na evacuar na kan mga lokal na gobyerno digdi sa Premier Distrito Albay. Nya so Yan, kuan mo Piyo. diyan pa di na safety mo na diyan so agwa medisina. Perming na kasi. Pasiguro kung suday ng gagmatalbo. Kapag araw kay ning medyo bako man masyado ang laban kaipuhan yan eh. Actually, ano ini? Actually, on nga ni. Nagkakrak na akong yelo. Demonyo ka. Nagkakrak na talapos na nakaliis na baga. So oran sa nang oran tabayanan ta. Ano? Roger on that. Sige. Yan pa rin yung informasyon. Jomar Bian. This is you. Thank you so much kumpadre Jomar. Hali man dyan sa Premier Distrito Albay. Taod-taod ha pag alas 9 pagkatapos kan sa tuyang station break do yung Horacio Impirata ibultada ta so synopsis tabi explanation ka na pag-asa manungod sa bagyong ining si Ramil po. Mentras tanto may mga text kita digdita nababasahon man pasensya po muna kung dahil ko nababasa tulos bako araw kan iba nabasa tulos automatic pasensya po muna tapig kwanta sa impormasyon po tabi ha babasahon ta ining mga text nindo taod-taod tabi po yan si Pading Al muna hali dyan sa luwas. Pading Al, what's happening man tabi sa imong location? Good evening. Good evening, sabi, pade. Iyawan ako nagdi sa simbahan kan Taysan. Oho. Tapos pa na kami mag-prayer meeting. Wow, that's good. Parte kan prayer meeting siyempre an pagpangadji na Mhm. at least lampas na si Ramil. Nasa kwan pa kita, nasa lawg pa kita kan lawas kan bagyo, kundi bako masyado ang kwan. Pahit. Sige. Pero medyo kampante na kita digdi sa Legazpi. Mhm. Ibuon ta pagkatapos mo yan. Loko-loko ka, saro ka man, demontres ka. Sunitib na manok mo duman, handa na? Hindi pa na problema yan. Domingo sa aga. Anytime. Tumaray ng panahon. Kumusta ang kuryente dyan palangon yan sa sur? Sustenido. Sustenido nag-ilaw pa ganyan. Mga 5:20 pa sa nakasabagong pagdidiklom. Iyan ang gari naghapon dyan bako? Nag-aapon. Yan. Nag-aapon sa brown out. So, yan. Okay mo yan ang kuryente. Okay na, sige. O sa Taysan mo yan. Mhm. Puro high pa sa mga negosyo. Yes. Nagulo naman kaya digdiyan mga tindahan baga mga grocery tapos barbecue. mga kaon-kaonan, Oho. barbecue, Yan. yan na manok, Karinderya. digdian, karinderya, kuan aros nakulo na ang negosyo digdio sa Taysan sa sentro, tigde-develop pa so dating saon. Yan. Kaya temporary ni sa mga paratinda digdi sa may crossing to Pangyawan, Burabod. Mhm. Kaya sindangon niya nagtitirinda. Kaya medyo buhay-buhay talaga ang negosyo, digdi man sa Taysan. Yaong paso palabahan ni Antibuli. Oh. Ayo, pati na yan na magkarayso, palabahan digdi ni Madam Chi. Yan. Kaya si Frank nahiling ko pa, walking-walking na sana. Oh, siyempre. Si Frankie Baby. Siguro recruit me na si Frank. Magsabay na digdi sa prayer meeting. Yun tayo nagtagapangadji. Oh. Tapos retired naman ba? Retired na si Frank. Day pa. Kiunong pa si Tata pa. Frankie. Aki pa. Nag-retire na. Yan. Pero baski pa ko retire. Pwede man ba galigdi na mag-rata? Yan. Pa. Mhm. Enjoy yun man pag-araw ganing nag-active pa di sa simbahan. Wala ko na bagay. Yan. Di kumusta ang panahon dyan? Mauran pa din? Bako, maluyang oran dyan? Nagkataga Toro Tagiti. Tapos paminsan kusog-kusog ang oran. Mhm. Pero bako so heavy talaga. Yes.
malipot may sabay na uyop-uyop kan paros. Siguro epekto man ini kan bagyo. Pero so far okay man an kabugtakan dahil an paros dahil man masyado. Kaya aros normal man sana ang sitwasyon dapat pa din digdi sa southern part, especially digdi sa may Taisan area. Roger. Okay, yan ang sitwasyon digdi. Alam Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre nga. Yan ha. Taon-taon da, basahon ta sa mga text messages nindo and then itong su kunyan, pakipag-olay niya to kay Madam Alexis na Roy Vivar. And honestly, mahapot kita, kumusta man po so sa mo yung pag-deliver, tabi, kung kunyan man, kung satisfied ka mo, and kung anong pwede pang isuggest manindo na makatabang, mas mapaliwanag nipa, mapaliwanag ko pas, abot kan sa makakaya ko man, an paabot nga to ng informasyon manungod sa panahon. Taon-taon po yan. Kindly send us your feedbacks tabi sa sakuya man na sistema kan pag-deliver na kan hugot niya to kan informasyon manungod sa mga bagyo na ayan tabi, particular ining bagyong si Ramil. Uni po muna, station break and Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB asin ang 97.1 OKFM aktibong membro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, mali sa Pag-asa, alas 9:03 nin pagkabanggi.
Sa Giraray, mga tugang, nasa ikaduwang oras naman kita kan sa tuyang turnungon niya na 8 to 10 sa continuing coverage po kang DCGB AM, asin kang 97.1 OK FM kang PBN Broadcasting Network Incorporated. May relasyon kaining bagyong si Ramil. Ako po si Pio Fernandez, kasabay ang tropa. Ang number ko tabi is 0942-670-1195. 0942-670-1195. Smart iyan. And 0966-0730-115 sa Globe. 0966-0730-115 sa Globe. Pwede man sa messenger ko tabi, Pio Fernandez. Hanapon lang nindo sa messenger. And sa comment section na po, kang DCGB News Online. Taod-taod, hiling ko man daw duman sa DCGB News Online. Takon na igaw man kitang nakakasabay-sabay man yun sa programa. Sa tuya man na turno, 8 to 10. Ali sa Pilipinas, ali sa Legazpi, maray na banggi po tabi sa Indogabos. Pakishare yung mga viewers natin dyan. Tanganing dakol kitang matauwanin na impormasyon, lalong-lalo na itong mga nasa ibang lugar. Sa ibang nasyon kang Pilipinas, sa ibang nasyon kang Pilipinas, sa ibang lugar kang Pilipinas, imaging itong sa nasa ibang nasyon, tanganing makampante manan sa indang buot tabi, kung ano sa tuyang kamugtakan digdi. Sige. Taod-taod yung mga text and itong sa tuyang paghugot kan impormasyon manungod dyan sa bagyong si Ramil. Mientras tanto, ang samuyang chief reporter yaon dyan sa luwas, si Compadreng Jimmy, buhay na buhay! Alas 9:09 ni alas 9:06 nin pagkabanggi. Chief Jimmy Compadre, maray na banggi tabi. Yes, salamat padi. Yaon nga niya ako sa luwas. Masyan payong. Dahil lamang biggang palit-palit. Oh, dahil namimiligro so gosok kan payong. Dahil lamang. Oran. Pangmayaman. Oran na pangmayaman. Siguro, yun pasalamatan sa mahal na Diyos. Araw kayo, nakaipuhan tamang oran. Yes. Magkaw sa pagbabahata. Digbi in general sa sakuyang monitoring, sa sakuyang area of responsibility from Kamalig, Pasiring, Pulang, Gilibon, Piodoran. Wala man pagbabago padi manungod sa pagbagsakan na oran. Kumbaga sa Rama, daing bako man makusog, bako man daing gustong sabihin, nagbabagsakan na oran pero bako makusogon. Yes, oo. Na makusog-kusog sa nasa Turutagiti tabi pa de. Ang description kan oran sa ngunyan. Makusog sa nasa kwan. Makusog-kusog sa nasa Tagiti. Yan. Minimum ang mga dahon kan kahoy, kalunggay, batag. Warang hiriroan. Warang hiriroan. Mabuot ining bagyong si Ramil. Mabuot si Ramil. Mabuot. Salamat sa Diyos. And kasubago na monitor niya to sa Pulangi si Mayor Giselle Salceda papasiring man sa mga itong sa San Francisco River tayo mambaga dakulang salog digdi. Ayon nagigikanan ki baha dahil nga ni nagkuat dahil nga ni luminang kaw sa level kan tubig. Steady ang laban. Steady. So, mga paroyan sa digdi, salamat sa Diyos sa waraman ki paros, diretso na ini mag-aga. Tabata, pag nagahalat-halat na sa mga farmers na maghinog-hinog ini, tanganing i-harvest na, at least dahil man malalantupan ki tubig, dahil man maapla, dahil man marurugado, dahil man kiparos. Yan, tama. Sa mga oras na ini, sa madaling sabi pa dahil man monitor kita, mga otoridad, MDRR mo ang pagbaha o kaditan sa mga barangay. Very good. Sa mga evacuees, okay na lang. Iyaw sinda sa evacuation center, natural ang LGU, mga LGU dahil man nagkukulang dahil man nagpapabaya pag-abot sa ng pangaipo, pagkaon and sa iba suro Cyril po sa iba nagdadangag sa imo
okay man, ta tranquilo pa de. Ta karaturugan na ini taon-taon. Karato. Oo. Iyo man nag pwede na ganing tapuson kay ta. Wala anlaan kalangitan pig tatangan ko ta nasa luwas ako ngunyan. Aha. Manipis pa de, wala man kumpara kan mga previous na nag-cover kita kaya aron pening sitwasyon kan panahonan an paros mahiroon sa taas. Ang ganda manipis ang dampog. Yan ang mga tabi pa de. Thank you Lord. Yan ang sitwasyon. 3rd District, Jimmy ng Salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Chief Jim, hali dyan sa 3rd District, Analbay. Oh, yan, that confirms yung pahayag mga bakasubago ni Mayor Itay Nando Gonzales na tuninong manduman sa Ligao generally and dyan sa 3rd District, tabi ano po. May nag-upload, si itong ining nagmi-miss call tabi ining 9 may kwan andali po sino ba to ining 0492 na last 4 digits upod na tabi ining 0492 na last 4 digits pakiapod na po tabi baka importante nita sige sa upod niya pag on ko napuputol tabi yan. Raymond Sanglay, good evening Sir Pio. Maray na banggi man tabi, Raymond Sanglay. May text ding ipigpaabot sa tuyo. Magayon nun, I appreciate this much. Salamat din maray. Hali ini sa classmate ko dati dyan sa Aquinas ka ito, now UST, College of Law. Basahon ko ini, sabi ni Madam Jo Nanaz, yan, 71145. Ito magayon nun, I really appreciate this much. Good evening, classmate Pio. I am listening from my hometown, Kamalig. The best ang serbisyo kang DZGB. Number 1 talaga kamo. Here's something for DZGB. Ito po, Yan. DZGB. Yan. Letter D. Dedicated to the community, always on the air. Yan, so letter D, dedicated to the community, always on the air. Letter Z, zeroing in on the news and updates that's true and fair. Letter Z, zeroing in on the news and updates that's true and fair. Ayun And letter G, going the extra mile in every single way. Ikuan ko daw ini sa higher management, ipahiling, Letter G, going the extra mile in every single way. And letter B, broadcasting hope and help night and day. Kagayon nun tabi, classmate Jo Naz tabi yan dati sa Aquinas sabi bakan mga maedad na Aquinas ngunyan UST College of Law. Thank you so much and good evening palang tabi man dyan sa mga paraan tabay kang 97.1 OK FM. Ako po si Pio Fernandez ang sa indong nakakasarabay sabay utrunta sabi ni Madam Jo Naz, here's something for DZGB. Letter D, dedicated to the community, always on the air. Letter Z, zeroing in on the news and updates that's true and fair. Letter G, going the extra mile in every single way. And letter B, broadcasting hope and help night and day. Magtama, anniversary ba kita in Dimar? Budabi Henry, Sir Glenn. Ma-anniversary yung DCGB, pwede ining i-highlight Thank you so much. I-konta ini sa higher management. Thank you so much. It's so inspiring enough na sa turnutang pag-araw pag-on air kita, igwanin mi na kontribunin araw ka ining mga impormasyon. Sabi naman ni 0492, shout out databi ka dyan sa ARDV, Real Estate Service,
August Royo. Yan. Palagi kami nakasubaybay sa inyo po station ang 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. O duman sila sa OK FM, nakaantabay, DCGB ang nadadangog tabi. Ano? Yan. ARDV, Real Estate Service, si August Royo. Yan. Maray na banggit tabi. Thank you so much. 0492. And another text tabi, si 680. Good evening tabi Sir Pio, listening from Ginubatan. Kasubago ining 809 ha. Ngunyan ko palang nagkakabarasa, nagauran-uran tabi di sa sentro. Iringat sa natabi, Sir Pio, pwede tabi paki-explain sa Pag-asa. Kunyata sa ibang parte sa Nalbay signal number 2, pero sa ibang parte signal number 1. So Aurora ngaya signal number 2, pero sa Metro Manila signal number 1. Nya sa baba baga ngaya San Aurora an Metro Manila ngaya daw araw kaan. May mga nababasa po kaya kon sa comments na baka kaya talaga ang tumbok sa bagyo, pero di ko sigurado, baka may ibang dahilan. Salamat po. It's because of the topography tabi ha. So sitwasyon kan lugar na kikamugtakan, taking in consideration man so karakteristik kan bagyo. Igwanin mga lugar na daiman masyado makusog sa porsyon na bagyong maagi sa inda, igwanin mga lugar na yaon ba doon sa konsentrasyon kan kusog, kaya arog po kaan. Iba-iba po so impact kan tama kan bagyo, magiging impact kan tama kan bagyo, kaya manlain-lain ang storm warning signal na ipig luluwas. Bako pong in general, pwedeng duman sa lugar na ito makusog sa paros, pwedeng digdi bako, pwedeng duman sa lugar na ito makusog sa uran, pwedeng digdi bako, depende po sa characteristics kan bagyo. Kaya arog po yang kaan. May signal number 1, may signal number 2 within the same province or kunyan ining region. Arog po kayan. Ano? Yan. Makusog na uran didi sa Ginubatan an parosali po sa south o southwest part. Sabi naman ni 0680 tabi. Yan. Yan po ang kuangkaanan paliwanag kan Pag-asa. Kaito ta pa yan pinagapot. Ano? Yan yung sa ARDV kuan ini ARDV. Ito pa sa Inabuyan, makusog an uran Budaparos sa oras pong ini. Okay, yan tabi. And then yung NDRMC, orange rainfall warning sa Sorsogon, 4630, update na sa bagyo. Salamat Vince naghubilyar, salamat mauranon didi tabi. So haliman yan sa Hubilyar. So managharapot sa update sa bagyo, yun na po ini. So mga text ini kasubagong early start niya to kang programa. Si 9168, Diyos maray na malipot-lipot asin maulan na Sabado nin pagkabanggi sa Satuya Agabos, especially sa imo Sir Pio Fernandez. Manalig lamang po tayo palagi sa Panginoong Diyos. Pray Horacio Imperata, keep safe everyone. Nakatunin sa special coverage ng DCGB News Online sa 97.1 OK FM sa Porok 9, Tagungtong, Barangay 56, Tayzan, Legazpi City. Maray na hapon abang gitabi sa inyo dyan kay Gerard Paul Bado Andez, Porok 9, Tagungtong, Barangay 56, Tayzan. Loud and clear po ang 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Sana po irao pa kamuha, maski medyo naud dyan so pagbasa ko tabi kan sa indong mga text. Is this correct, Pio? Sabi ni 7168. Opo, correct po yan. Nanako among number. Nakamonitor sa Barangay Nagsiya, Santo Domingo from Tolits. Yan. Sa Nagsiya kan Santo Domingo, maray na bang gitabi, mauran digdi sa Santo Domingo. Opo, signal number 2 ang halos entire 1st District kan Albay, including nito, nasa 2nd District 4624, diyan sa NGCP, maray na bang gitabi sa Indo. Nakamonitor NGCP, mga taga NGCP tabi, good evening, NGCP Daraga, National Grid Corporation of the Philippines. Si 1026, si 1026 nakaantabay. Tama po ba ini number mo? Opo,
Tama po yun ang number mo, tabing nako, 1026, good evening, salamat sa pag-text, tabi, ha? Si Sir Philip na Balila, maray na banggit, tabi, Sir Philip Balila, nakamonitor man sinda. Si Jane Encinas Barameda, good evening po Kuya Pio, good evening matabi, Ma'am Jane Encinas Barameda. Sir, 2 times na sinalba kita ni Mama Mary, yan. 2 beses na kita sinalbar ni Mama Mary. Isa sa kuyang pinsan, si Velaina Villaluz, salamat sa mahal na Diyos. Naglihis man ang bagyo uya sa Katanduanes, Kuya Doy. Mauran-uran sa nanintong gabi. O sige tabi, ingat ka mo dyan, Belain sa Katanduanes, ano. Maray na banggi po, digdi sa may Karamuan Peninsula, Camarines Sur. Ngunyan po, maparos-paros and mauran. Thanks po. Diyan po sa Karamuan, sabi ni Dynamic Boy Colina Daculio. Yan. Si Sir Ato Lim, maray na banggitabi sa imo, Sir Ato Lim. Diyan sa Petron, Tap Gas Gasul. Ayan, naubos ko naman so mga text messages ko man sa programa, tabi. Manakaantabay dyan sa DCGB News Online. Good evening from the Philippines. Papa Mar, daining agwa medisina lamang dyan. Araw po kayo na itabi, ano, yan. Ining bagyong si Ramil, sa ngunyan, more or less, yung sentro kan lawas kan bagyo, so kunya, nasa may Malinaw area kan first district. Kaya bagatabi ang bilog na first district, signal number 1, and isinabay suma nito kan second district. Signal number 2 sinda, ang bilog na first district, plus ma nito halig the second district, signal number 2. So sentro kan bagyo, yaon dyan sa may Malinaw area. Ang kahiwasan ka ini, kabilugan kan bagyo is more or less 800 kilometers da out of tama ba yun? 800 ano? Yan. So kadakulaan, kaya laog na laog kita po sa kunyan sa lawas kan bagyo. Ngunyan ang speed niya ay ang direction niya is weste-norte-weste. Nagkunya na siya, nagtitiko na paitaas, nag-west-northwest na, hali duman sa direction niyang dati southwest o nag-westward. Medyo nagtitiko na siya patuo pataas, kaya baga dumiretso na digdi sa may Malinaw area. Yan. Ang direction niya, yun na po yan, weste, norte, weste. Sa speed na 20 kilometros kada ora. Ngunyan, ang signal number 2, Camarines Norte, Catanduanes, northeastern portion kan Camarines Sur, as in eastern parte kan Albay, meaning yung first district, including ma nito from second district. Ano? Yan, signal number 2. Signal number 1, rest of Albay and Sorsogon, rest of Sorsogon, Burias and Ticao Island, tabi. Now, ang doon niya, 65, sustenido pala na paro 65, ang doon, 110. Yan. Ang direction niyang iyan, kundi magliwat tabi, buday speed, weste-norte-weste, maagi sa coast of Bicol, ngunyan na Bangi, sagkod na sa Pulilio Island, maaging Camarines Norte, sagkod sa Pulilio Island tomorrow, and pwede na ininganing ma-downgrade as time goes by sa kunyan, sa tropical depression, from tropical storm, medyo hurhalang ka na level ng bagyo, pwedeng ibaba na sa tropical depression as time goes by. Ngunyan, natata arog kay ni ang kamugtakan takang panahon garodeng bagyo ko an pahayag kan kang pag-asa explanation is ining bagyong si Ramil bako masyadong solido, bako masyadong solid so uran, so paros,
wagas-wagas tabi, warak-warak. Igo ning porsyon na mauran, igong porsyon na dai, igong porsyon na maparos, igong porsyon na dai. Bakong arog kan bagyo na nakatudan ta na bilog yaon so uran sa kabilugan kan bagyo mo da paros. Iniiba po waragas-wagas tabi. Kaya dakulaon na porsyon baga anda ining paros ngunyan. Igo maning diit na uran-uran ta waragas-wagas ngani. Ngunyan. Ang direksyon kay ni kundi magliwat tabi is pasiring na sa Sangay and Garchitoren na kang Camarines Sur. Pag itaas ka ini tabi, sabi ni Madam Alexis Naroy Vivar, pag itaas ka ini, posibleng yaon so makusog-kusog pang uran. Ining moderate to heavy. Natata, dispes pa sana niya to mamamatian, suuran pagparayo na subagyo. Por dahil ta so characteristics naman kan bagyong ini, suura nakakonsentrar sa may likodan na porsyon. Yan. Imahino rin ang barko, tronta naman ang barko, ang bagyo, sarong dakulaon na planggana o sarong dakulaon na donut, bilog, paminsan na oblong ning diit, paminsan butog sa tuo, butog sa wala, paminsan butog naman sa wala, butog naman sa tuo, paminsan butog sa itaas, paminsan butog sa ibaba. Iba-ibang characteristics kan bagyo. Ngunyan, suuran ngunyan nakakonsentrar digdi sa south quadrant. Yan. Pag sinabing south quadrant, digdi yan sa baba kan bagyo. Duman sa konsentrasyon dakan uran. Kaya pag itaas ka ini, dispesta pa sa namamamatean, kunda magliwat po ha, ang mga kondisyones kan bagyo, dispesta pa sa namamatean ng uran. Ang pig-ehemplo nga ni Madam Alexis Naroy Vivar, nata nga ita pigtitira so Sorsogon. Ano ito, bulan ba yun o huban? Yan. Ano ito, so tinamaan, so landfall ka sa bago? Huban ba yun? Yan. Nata nga ita sa duman sa huban, yaon so high fall, pero eye of this so sentro kan bagyo so landfall, pero ang pigbabaha ngayon so Visayas areas iyo nga iyan an explanation so konsentrasyon kan uran yaon duman sa likod na porsyon kan bagyo, kaya so Visayas bagyo niya sa Bareta baha. Ayan, so we brace for rains tabi, moderate to heavy rains as ining time progresses, taon-taon na bagi, sana po, daina, sana magliwat na ang complexion kan bagyong iyan na magluya na ining oras na dara sa likod na porsyon. Now, natata nagtotoo na ini nagsasakat na bako ng westward, bako ng minacross patahaw kan Pilipinas, bako ng minacross baga, digdi sa kabikulan ko na, minaitaas na. Because yung high pressure diyan sa may itaas kan Pilipinas. Pag sinabing high pressure, pasimplon tang nganing masabutan na maray, may lanob. Ang high pressure iso nagsiserbing lanob diyan sa itaas wall. Ito so nag-uulang kasubago sa bagyo. Kaya nag-westward baga siya. Tada siya makasakat, ta may lanob. Ngunyan, ang termino pigagamit baga kan Pag-asa, nag-recede. Yan. Kung sabi ko nag-recede, uminatras ning di itong lanob. Pag atras ning di itong lanob, iyo na iniman, so tuminiko na pa northwest, nagtuo na sa bagyo, nagsakat na tabi pa northwest. Kaya iyo na ng direksyon, ini ng Garchitorena, Sangay area. Yan. Takun itong lanob steady, westward man ining bagyo. Macross talaga digdi sa Bicol ning todo, digdi sa Albay, sa kata uminatras ning diit, nagluya ning diit so lanob sa taas, nagtiko naman sa bagyo. Yan. Okay, so iyan po ang kwangkaan na pinakasimpleng paliwanag kaan na paabot man kan Pag-asa. Ngunyan feedback man tabi ka mo kun kumusta man ang sa tuyang pag-deliver kang istoryang iyan kan deliverar niya to kan kamugtakan kan panahon, kung maliwanag man tabi sa indo o kung igwa pang mga dapat na improve pa tabi kita. Salamat duman kay Madam Jo Nas, yung classmate niya to. Magayon itong kontribusyon mo.
sumining kan DCGB tabi. Ige tabi ha, we need your feedbacks tabi kung okay na, paliwanag ta kung okay man, kumbinsido man kamo, nakakampante kamo, naiintindihan tabi nindo. Tanganing kung igwa pang kakulangan, makuan mi pa, mapalis mi pang maray tabi, ano? Si Madam Jo Nanas, ini su classmate ko tabi sa Aquinas ka ito dyan ha. Madam Jo, good evening tabi. May report kita dyan sa luwas sa oras na alas 9:30 sa continuing coverage po kan DCGB AM and sa muyang station, sister station sa FM band ang 97.1 OKFM digdi sa Legazpi. May report si Joshua. Joshua, location. Thanks for waiting and good evening. Hello, good evening Tabi Sir Tio. Good evening sa mga paraantabay. Location niya to digdi sa munisipyo kan Daraga Albay and tatapos pa sana naman na makaulay niya to ang pumayo kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya ang NDRMO sa paagi ni Engineer Dean Bineros kung saan minapasalamat man tabi ni Sir Pio sa kooperasyon kan mga barangay officials sa paamay na pagpreparar tabi Sir Pio, lalong-lalo na itong mga barangay na nagkanselar kan sa indang mga aktibidades. Yan. May mga barangay Sir Pio na maselebrar ng kapiestahan. So barangay Banyadero, fiesta sa aga, kaya suspendido so Barayli nga nabanggi. Suspendido so Brunoan pati. Oho. Igwa nang nakabuno. Aramad ako may nakabuno na ta. Makitabo lamang kita. may nagbuno na kasubago pa. May dinuguan na. Si dating Kunsel Bahamonde, sabi niya, nagbuno datin da. Oo. Sayang. Ang kunyan, ang pangagi, dahil sila nangat mag-brown out. Kung mag-brown out ng kuryente, nilibugtak sa ref. Ang mga luto ng karne. Pwede ba bagang ipadara sa DCGB? Pwede. Ikaw lamang pamahawan sa aga. Kaya, pang sustenir lamang. sa aga, kung magray-ray na Sir daan panahon, siyempre, dagos ang harampangan sa lanisa. Pero ngunya na banggi, bantang nagaandam kan route din panahon, asin an pag-uran tabi Sir kansilado mo na anuman na mga aktibidades kan barangay, katakod kan celebration ayan kan fiesta sa aga. Yan. Apwera kan Sir sa barangay Banyadero, dawan man sa barangay Gabawan. May aktibidad man Sir tama fiesta ata sa pitsa 25 kundi ako nasa sala. May aktibidad man ko tangon niya na banggi so barangay Buda sa SK kundi di naman ini mismo personal ni Madam Dean Bineros at naka-istorya si Kapitan Buda sa mga SK officials and ariglado man tabi Sir Pio and very cooperative and pinag-cancelar na mo na so nakalinyad ang aktibidad mo niya na pagkabanggi na kihuron ko ta na so barangay nagahagad Sir Pio nin clearance ta may fund run sa aga sa Gabawan. Yan. Sabi ni Engineer Bineros sa ngunyan ngaya, initial decision, day mo na. Pero mag-aantabay, Sir Pio, sa forecast na alas 5 taon-taon at maagahon, kung ano ang magiging kamugtakan kan panahon digit sa probinsya kan Albay, bago magdesisyon kung iyo o dae sa pigahagad na clearance na yan kan activity fund run sa aga. Pero sa ngunyan, ano man ang mga aktibidades, katakod man kan fiesta o kaya ano pa man, suspendido mo na habang naghahalat kita na makalapwas ining si Tropical Storm Ramil. Sa subago man tabi Sir Pio, so nasa 69 na pamilya nakareceive na kan 5 kilos na baga, 5 pidasong mga dilata na pinagmaniugot kan lokal na gobyerno na makapag-distribute niya na banggi kan mga relief items tabi Sir Pio ikaduwang banggi na iningon yan na pagtinirninda sa mga evacuation center at least kung gustong magluto-luto
igwa lamang ni na makukonsumo. And kung magkaigwanan ng decampment, kung mag-dry na ang panahon sa aga, di at least igwa lamang ng dadarahon pauli. Natapos nang ma-distribuer sa mga relief items study Serpio sa nasa 69 pamilya, ali sa tulong mga barangay, ang Malubago, ang Budyaw, Budaan Barangay, Matnog. Doon kaya sa ngunyan, talagang okay man ang sitwasyon sa mga evacuation center, tranquilo ang sitwasyon tabi Serpio. Oho. Naputol na so call mo. Ini na sa tuyang satellite man din nag-flash na sa sako. Heavy rains expected this evening sa Legazpo. Yun na, nagkunya digdi sa ko so sa satellite taman direkta sa kunyan sa cellphone niya to. Yan, nag-dial giraray si Kwan si Joshua, halatod tang dial ni Joshua. So mga evacuees sa daraga may siyempre igwan na ayanin ayuda tabi. Si Norilyn Nieva maray na banggit tabi isay mo, always listening from Ginubatang. Thanks God, normal man po ang sa tuyang panahon. Iyo tabi classmate Jo Nasa and si Jun Ugayon maray na banggit Jun Ugayon. Go ahead, Joshua. So, ariglado man tabi Serpio sa sitwasyon kan mga evacuees sa mga evacuation center, bigyan sa Daragan National High School, buda sa iba, duman sa barangay Anislag. So, tanganing day ki pila, pag ruluwas pa kan mga evacuees sa tendang mga classroom, naging sistema Serpio kan relief distribution. So, LGU, buda sa NBRMO, buda sa MSWDO, big turnover so relief items sa mga barangay officials duman sa evacuation center. Tapos sa mga barangay officials na matao saro-saro, manon kada classroom sa mga pamilya para disamulado ang distribution and dahil na magluluwas sa mga evacuees study Serpio. And so far, digdi sa Daraga Albay, matrangkilong maray na sitwasyon sabi Serpio sa presenting oras nini. And pon pa kasubagong hapon sundo sa presenting unita di Serpio hanggang sa Turutagite sana ang namamati digdi sa Daraga Albay. And tigataknaw ko nga na ining mga dahon kan tali sa digdi sa may kataning kan Daraga covered court. Halos nga ni lamang naglalabyog. Kaya naman ki doonin para sa di Serpio. And Turutagiti ang namamatingon niyan sa presenting oras digdi sa sentro kan Daraga Albay. Kana kaagi bang iribakwara niya na narumduman mo so pakonselo dyan ni Alcalde Vic na Perete? So mga iyo da igwaning Ginebra. so nakakahon. Sabi ni, pagkatapos kayo kan paglibot, sabi ni Mayor kayo sa kuya, ang mga Pilipino talaga ngaya, mahilig sa konsuelo. Hiling nga supposed to ngaya, sobra na ngayang 2,000 so reactions. Puro sa nga talaga. Mahilig talaga ngayon sa konsuelo. Pakonselo kanal ka ni, binugta ka ng Ginebra. Bakong nabuhay sa Daraga. May pati, pinaningan pa kay Suwa. Jean Suwa ang laban. Sige. So yung tabi, Serpio, na sitwasyon mo niyan, digdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGT. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali man yan sa Daraga Albay. Mientras tanto, 20 bago ang alas 10. Aramon taman kay Karen ang sa iyang location ang mga pangyayari sitwasyon dyan sa kinamumugtakan niya. Karen, location mo and what's happening? Good evening. Yes, hello, Pati Serpio. 83 sa mga pamilya sa siyudad ng Legazpi na nakahold na ngunya sa kanya-kanyang evacuation center konsaindang komunidad. Sa giraray na pagsusog sa mga oras na inikan DCGB News, duman sa Legazpi City CDRRMO, ang nasabing bilang kan mga pamilya, ang tranquilo na ngunyan sa mga evacuation center ang mga sa indang komunidad. Mantang day naman masyadong tiglalauman pa kan opisina
itong posibilidad na magdagdag pa ininginda po yung Serpio dahil sa tigsabing manageable man ang sitwasyon, lalo kung bumagsak ang uran. Alagad Serpio, sinag-abisuhan ng Girarican Oficina itong mga barangay council na i-monitor itong mga residentes, lalo kung di na talaga nagpapa-evacuate pa. Bali, ang sinabi tabi Serpio ng mga barangay na nagpursige ng evacuation effort dito sa siyudad ng Legazpi, 5 barangay man sana, 5? barangay EMW1, barangay Gugon, barangay Banyo, barangay Orosite, asin barangay Puro. Kasubago tabi Serpio, to barangay Mauyod Buda, barangay Kabangan, digdi sa Maybel Amos Subdivision na mostly, iyo ang tigpaparabaha, na-confirmar ta na di man sinda Serpio nagpa-evacuate. I mean, di man na nagkaigwan ng evacuation sa mga pamilya. Dahil ang sinabing tranquilo man, pero man na manageable man ang sitwasyon sa mga oras na ini. Pero Serpio, padagos minsan nag-monitor, dahil ang iyo man gilayon ang direktiba, kansa indang punong barangay. Roger. So, bali Serpio, kalma doon pa sa ngunyan ang sitwasyon kang panahon, pero tagitisa na, lalo na duman sa Old Albay District. Roger. Yan ang report, Karen Ada, District News. Thank you so much, Karen, sa dagdag na istorya halid dyan sa luwas. O, digdi kita sa comment section kan sa tuyang broadcast man sa online. Uy, maning apat ini o. Madam Odeline Nadado, buda si Kagawad Bong Logroño kan teeth 3 trees paint and si Madam Odeline dyan sa Abit Sara Silver Screens, they're watching. Tapos si Sir Edgar Garay Malaza, good evening Sir Pio, digdi sa Burabod Libon, maluya man ang uran pero may paros-paros man. Si Jeremy Tahan, good evening Sir Pio, watching from Santo Domingo Albay, diyan sa Santo Niño kan Santo Domingo Albay, si Jeremy Tahan. And then ining si Roel Vergara, mauranda sa Isla Cagraray, Barangay Napau, may paros-paros man pero bako man makusog, tapos brown out na. Yan. Sabi ni Don Menu, Papa Pio, as of 8:30 nasa Malinaw ang bagyo, namatian midigdi sa Nawan Malinaw, maluya uran ang paros huyup-huyup man sana, maluya malipot-lipot. As of 8:50 kalmado na, tapos 9:15 medyo makusog na ang paros, babugso-bugso na may kairibang uran na maluya-luya man sana, pero sa paros niya namamatian mo na igwang bagyo talaga. Yan, yun na po tabi yan ha. Yan ang description kan panahon na sa indong maantabay ma-experience yan sa Malinaw. Si Ments Red, Ments Red, salamat po Sir Pio, klaro, yan, from Uwas Albay. Si Ray Bien, watching Tiwi Albay, ingat po Ray Bien. Tapos si Ainel Apon Bendal, good evening po Sir Pio, naghiling po ako kang live nindo, taniyon po ako ngunyan sa Tarlac, sa gabos na taga Tinupan Rapo-Rapo Albay. Ingat po kamo dyan, lalo na po sa sa magurang niya na si Elena Bendal and Alberto Bendal, sabi ni Ainel Apon Bendal. Yun, si Jovi Bodino Dado is watching. Yan, tabi mga viewers man yato dyan sa DCGB News Online, buda so nagpaabot man kan sa indang mensahe.
Ibaya, may mga linog pang nangyayari duman sa may Kamindanawan yata ito, paano kaan? Jesus Mario Joseph, bagyo, uran, baha, linog. Go pa, so pagtuga kan bulkan, kung so ano ito, so kanlaon, nag-phreatic, ipinagdadangog ko, so yan bagang oras yung Imperata, yaw, nagabos, linog, baha, uran, bagyo, pagtuga kan bulkan, yun bagang nangyayari. Dahil narireparo tabi yan sa oras si Imperata kanakali sebagang aldaw, so kanlaon na phreatic ba yun, phreatic explosion, tapos linog sunod-sunod. Ipagpadagos taan pangadji tabi ipagpadagos an pangadji ta. Yun ang kaipuhan ng tabo na manarig kitang permis sa mahal na Diyos. Tabi, po? Yan, dyan. Uy, maray na bangi tabi kay Papa Jer Bailon. Papa Jer, solve na. So, inatod kita kang 4-wheel drive tatabunjing ni Papa Jer na Bailon. Maray na bangi tabi, Papa Jer. Yan. Kumusta ang sitwasyon? So, mag-text tabi dyan. So, dahil mag-text sala. So, dahil mag-text. Dahil kang mga turog. Text na ka mo. Paramdam lamang na yaong patabi ka mo ta. Pipirot ako. Pag dahil kang mag-text, pipiroton ako digdi. Paano ka? Paramdam lamang na yaon mang ka mo ta. Nganing mawara ini sa tuyang pirot. Yan. Ini nag-miss call tabi na 0492, sige, so apod mo po, baka nagtatry ka lang kang number. Tama po yung number mo. Pero kung may tuyo ka tabi, apod na po tabi ha. Ining so 0492. Tanganing ma-accommodate ta kung ano-ano sa imong sitwasyon dyan. Tabi sa imong lugar. Yan nag-apod sa tuya ha. Si Sir Tony Reyes. Good morning, Sir Tony na Reyes. Long time no see. Good morning sa good evening tabi Sir Tony Reyes, talagang medyo pipirot-pirot kita. Good evening Sir Tony Reyes. Long time no see, mga rin lamang guro istorya barang tabi yan. Senador Ping maray na banggi tabi sa imo yugon mo nag-miss call siya sa kunyan. Ito Sir Ping nakamonitor sa Ginubatan. Yan. Reyna banggi tabi sa inyo dyan sa Ginubatan, Albay. Sa Sula, bako man masyadong maaran asin ang paros agi man sa napu. Uy, dyan, Sir Mong, tabi, dyan sa Calixta, kumusta ka mo? Yaraon ka mo sa Sula? Kapitan Atan, Kapitan Fred, si Sir Mong, dahil ka na simbag mong sa kunyan, sa text, ta ining cellphone ko, nagangalasaw ka ining globe, nagpalod ako, pag nagkukunyan ako duman chief text sa mga kunyan baga, mga promo, o pag nagte-text ako, dahil manare-receive kan piga text ko, kaya, Sir Mong, baka nakantabay ka mo diyan sa Calixta, sa Sula, kan Bakakay, so pitaraguan ba kan mga barko? Pasensya na po, day ako talaga to nagsimbag ta. Ay manare-receive kan biga padarahan context nata daw ining sa globe ko. So pig ko niya ko pig text ko pig simbagan ko maduang aldaw ng nag-text nga ko sa niya ko sige man ang simbag ko pigiwal na ako nagsimbag niya ako baga ako di ko nga na-receive. Kaya Sir Mong nagapot kan kamugtakan kan panahon si Sir Mong dyan sa kunyan sa Calixta tabi yan sensya na sana nakaantabay ka mo kunyan tabi tanganing na kunyan taso panahon natabang ko mo dyan sa pagpasabot kan kamugtakan kan panahon. Binabulta si kumpadreng Al Armario sa oras na 11 minutos bago mag-alas 10 nin pagkabanggi. Kumpadreng Al, marhay na banggi giraray, what's happening dyan? Silensyo ko na padian banggi. Dahil namang si
Muninong Na tuninong na. pundo na sa uran, Oo. pundo na sa paros, Pwede nang tapuson gayon. kalmado na. Aha. Uminuli na nga niya ako. Minuli ka na pala. Yan. Oo, aray, mankitan. Mm. Kalma doon, silensyon ang tao ta, nagkasararay na, tamalipot-lipot baga. Iyo. Dahil na nga niya kung naagyan na may kampang na botelya dyan sa gilid, kan dinampo. Puro na kwan. Solve na. Kasararay na. Kasararay na. Yun na, matay ko, nakulo na ka-monitor sa imo, Bagyo pa no. mga harong-harong. Ray na banggi sa Indo. Tapos, naka-monitor man daw so kampo ni Congressman Caloy Loria. Oh, si Kung Kaloy. Yan, ray na. O, sa rongal daw, Oh, parang kami ni Caloy, kaming istoryahan. sa insa sa Udan. Yan sana sa gilid. Yan. Nakabuelo kaming istorya ni Kong Kaloy. Orayon man ang mga plano ni Kong Kaloy. Iyo. Pero ang pangarap niya talaga, pundunan iriwal, Iyo, totoo yan. politika digdi sa albay. Iyon, piga para taram ni Kung Kaloy. Ano kayo dan sa kausakan out na panahon? Tama man baga, dapat pundo na yan. Ay, naog para iriwal. Nagkanya-kanya na sa ng teritoryo. Baga. Or naman nakapwesto. Hindi kanya-kanyang teritoryo. Anyway, mga nasaro kayo, didetalyo niya ni Kung Kaloy. Tanganing masabutan ang gusto niya sabihin. Pero marayta siyang peacemaker digdi sa albay. Yes. Peace. Sana matapos na yan. Tanganing tangkilo kita, magpangaradji na sana. Perming ayos ang albay. Pag-arog kaning may mga kalamidad, dapat tarabang-tabang na sana. Anyway, silensyo na pa rin. Amati ko din mga talapang. May uro na Nagkukukak. Oo, grabe ang nagkukwak-kwak na natubigan baga. Oran-oran, malipot. Iyo. Kaya good evening na sana sa mga nakamonitor. Grabe ang nakamonitor ko niyan pa din. Talaga. Doon sa Taisan, dahil sa Maslog. Pasakat yan. Puro, DCGB. DCGB. Yan. DCGB kita, DCGB. Mga taga First District and parting Rapo-Rapo. Thank you so much sa nagdadarangog dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Di talagang monitoring sinda, mga barkada tama. Okay? Iyo. Dami pa din. Thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Tuninong na baga managad di. Makaskas kay ang dalagang kay na bagyo ining si Ramil. Makaskas. Sa iyang dalagan 20 kilometro kada ora. So butog da akan kunyan oran kay ni duma sa sur sa baba, buda sa may easting parte, sa may kadagatan. Gayon man sa pagkako na salamat sa mahal na Diyos taro ka ng characteristics kan bagyong yan na si kunyan si Ramil. Sa aga na kunya sa itaas na sa may Central Luzon ini sa aga tabi. Kung day magliwat po sa iyang direksyon asin ang speed. Ang coordinates nga ni isa yun diyan na sa agang alas 8 ang aga 19 de Oktubre ang coordinates niya 15.1 na and then 122 sarado este yan 15.1 norte then 122.0 este diyan na yan sa may Bordeos kan Quezon coastal waters yan kan Bordeos kan Quezon. Then after 24 hours alas 5 nin hapon 19 de Oktubre dyan na sa may Bulinaw, Pangasinan. Kaya sa agang-aga halangkaw na ini 15.1 north and 122.0 degrees east coastal waters na ini kan Bordeos, Quezon. Yan halangkaw na sa aga ini po tabi. Kaya sana ining uran makuha na kung baga managadyaon sa likod na porsyon sa uran kuan
maubos na kaning diretso na ning trangkilong kamugtakan niya to kan panahon perti yung pati saga Domingo perti maglamaw-lamaw ano. Bukas pa sa baba, Chief Tech Ramir. Ano? Sarado na. Eh sabagay, may 7-Eleven ano. Pwedeng maka-disbunir dumaan. Sir Tony, paano kayo ni masurusiriblagan na muna kita sa tuyang special coverage 8 to 10 kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Sabay nga ni dabaga, pag GB ka, okay ka. Pag okay ka, GB ka. Yan. Ray nabanggi po dyan sa mga paraantabay sa 97.1 OK FM. DCGB po ini. Sa pangarang kambilog na puwersa. Mabulta po ako kung diretso paan sa tuyang coverage ano. Depende sa sitwasyon niya. Alas 2 nin maagahon. Sa sakubunta naman dyan, so pinaka-latest tabi ano, kan kamugtakan kam alas 2 na kalingawan, ano, alas 2 nin maagahon. Iyunan so kunya na, kung mag-climax, kung ano naman agad, kung naghali na o ano na tabi. Alas 2 nin maagahon tabi yan. Ano, Angel, alas 2 nin maagahon. Wala na yan. Hanggang alas 3. Alas 12 lang, hanggang alas 12 na lang kita na. O iyo. O hanggang alas 12 na da kita na sana. At muninong na. Iyo na. Di pwede na. Igat to lang ng payo ko. Dahil naman ano pa man ko niya ng laban. 4 battles na ini. Maray pa din na ako so kunyan so motor ko no. Yaw si boy, kunyan lamang ako, patod lamang. Dagang alas 12 kita Chief Tech Ramir sa naga ha. O hanggang 12 boy yo, hanggang 12. Ano pa man tapos na yun na ito na kunyan na so istorya na bilog na. Sa pangaran kang puwersa kan DCGB AM masin kang 97.1 OK FM. Salamat kan sa ino pagantabay. Masunod na po ang sa muyang Vice President for Network Programming si VP Henry. Ako po si P. Fernandez. Salamat. Maray na banggi asin Diyos ang magbantay. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan